ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Jumpa ka kita mulih i bas channel YouTube kami enda lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sope ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. I bas keleng atendu, Tuhan, ikataken kami bujur, ras pe mbelin pengarapen kami ajari kami erbelas, lako nuriken kebenaren Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Pimpin kami salu KesahNdu si Badia si nemani kami. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami i adep-adepenNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda sioge erpalasken kitab Roma pasal 10, iogeken kami ayat 8 seh ku bas ayat 13 si menjadi renungenta enda. Dage kai kin si ikataken i bas Pustaka Si Badia? Enda me, Kata Dibata e rembak ras kam, enggo lit i bas babahndu dingen enggo lit i bas pusuhndu. E me kata si iberitaken kami, si nuntut gelah kam erkiniteken. Adi ngaku kam alu babahndu, Yesus Tuhan kap, janah tek kam i bas pusuhndu maka Yesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Sebab alu pusuh me kalak erkiniteken seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku seh maka ia ikelini. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Ise tek man bana la kecewa." Si enda maksud kerina manusia, sebab labo lit lainna kalak Jahudi ras kalak Junani. Sada ngenca Tuhan, e me Tuhan kerina manusia. Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas renungenta. Janah sebagai tema si peseh man banta i bas wari Minggu enda, ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa. Salam mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas kita memasuki Minggu Pasion si peduaken enda, tentu sada hal mengingatkan kita erpalasken Kata Dibata enda. Uga kita menjadikan satu iman kita, iman yang benar, dengan sikap hidup yang benar erkiteken kita kalak si erkiniteken. Lako banci mbabai kita uga kin encibalken dirinta, termasuk kegeluhen kalak si erkiniteken e i bas kegeluhenna si tep-tep wari, mari kita belajar arah persinget Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sada hal lebe, tentuna, sada persoalen si cukup mendasar si terjadi i bas kegeluhen kalak Kristen si lit i bas Roma enda, emkapen iangkatken Paulus si pertama lebe. Perpulungen ntah pe jemaat si tading i Roma enda, lit i jenda dua latar belakang kalak si enggo bengket ku bas perpulungen ni Kristen e. Sada lebe si berlatar belakang Jahudi ras si peduaken non-Jahudi ntah pe kalak Junani. I bas perdalanen kegeluhenna si tep-tep wari, kalak enda duana, dua golongen e, e me kekristenan si berlatar belakang Jahudi ras non-Jahudi, duana la akur, la siperiahen. Suka menyindir ras pe enda suka memojokken. Ise si jadi pelaku si pertama kal i jenda? Emkapen bersumber dari kalak Kristen si berlatar belakang Jahudi. Seh makana kalak Jahudi enda sangat suka sekali mengejek orang-orang yang berlatar belakang non-Jahudi ntah pe kalak Junani. Jadi i jenda kai si ilakoken kalak Kristen Jahudi enda? Emkapen i ja kalak Kristen Jahudi enda leket denga kal i bas ia masalah hukum Taurat, termasuk sunat, ras pe melala kal mantang-mantangken pangan. Jadi ketika dia melihat kekristenan si berlatar belakang non-Jahudi, la bagi ia si ilakokenna. Tentuna dari segi makanan, undang-undang si mengikat ia arah hukum Taurat, la bagi kalak Kristen Jahudi enda kal patuhna kalak non-Jahudi enda. E maka i jenda terjadi rusur hal-hal si bersifat memaksakan kehendak kalak Kristen Jahudi man kalak non-Jahudi ndai. Jadi i jenda tentuna sada pemahamen si idah Paulus i jenda lit man pekenan. Sebab inti persoalan si terjadi i bas perpulungen si lit i bas Roma e, terjadi hubungan yang tidak baik, terjadi pengelompokan ras si debanna alu pemahamen si langa benar. Kalak Kristen si tading i Roma enda, enggo pe ia jadi kalak Kristen, tapi ajaren si mengikat ia emkapen ajaren-ajaren Jahudi denga kal. E maka terjadi hal-hal yang tidak baik ataupun pergesekan-pergesekan. I jenda me Paulus ngenen situasi si terjadi i Roma enda, sada hal si ilakoken Paulus emkapen Paulus i jenda ngerana soal Kata Dibata. Uga Kata Dibata enda ras uga sikap kalak soal kegeluhen arah Kata Dibata. Si enda me ate Paulus itanamken i bas perpulungen Roma enda. Janah i jenda ikataken Paulus bahwa dasar daripada kiniteken kalak Kristen e me Yesus Kristus, labo ku bas hukum Taurat. Amin pe i bas perikopta enda, Paulus tidak menyalahkan soal hukum Taurat, tapi dia meletakkan iman percaya sebagai dasar kiniteken nandangi Yesus Kristus, Anak Dibata, si enggo iberekenNa man gunanta, man kerina kalak Jahudi, man non-Jahudi, ras man kerina doni enda si tek man baNa, si enggo ipelimaken Tuhan man banta kerina. Jadi i jenda ikataken Paulus, kalak Jahudi e akan dibenarkan jika mereka percaya kepada Yesus Kristus. Inti pembenaran dan keselamatan itu adalah tetap sebagai landasan yang mendasar percaya kepada Kristus. Dasar keselamaten si ikataken Paulus enda emkapen keselamaten man kerina jelma, labo lit eksklusif di mata Tuhan. Sebab menurut pemahaman kalak Jahudi, dia adalah orang-orang eksklusif di mata Tuhan yang berhak menerima keselamatan. Tapi Paulus jenda iangkatkenna keselamaten e berlaku man kerina jelma adi tek nandangi karya pekerjaan Kristus itu di dalam hidupnya. E maka selanjutna i jenda ikataken Paulus pe, adi sinen i bas ayat 8 ndai pertama ikatakenna, "Dage kai kin si ikataken i bas Pustaka Si Badia? Enda me, Kata Dibata e rembak ras kam, enggo lit i bas babahndu dingen enggo pe lit i bas pusuhndu." Artina si iungkapken Paulus enda bahwa Kata Dibata e lit i bas babah ras pusuh. Jadi inti daripada kai si ikataken Paulus enda, keselamatan itu adalah ketika kita percaya. Labo ketika kita patuh ngikuti hukum-hukum Taurat ras pantangan ras sunat ras si debanna maka kita selamat, tapi iman percaya kita kepada Kristus Yesus. Jadi, tentuna arah Kata Dibata enda, Paulus mbereken sada pencerahan man perpulungen ntah pe jemaat si lit i bas Roma enda, gelahna banci menjadiken Kata Dibata e sebagai fundamental yang kuat, dasar yang kuat. Enda banci sibandingken ketika Daud menyaksikan dalam hidupnya, Mazmur 18 ayat 7a. Uga Kata Dibata si ialokenna ras menjadi percaya dia ngasup ngarak-ngarak kegeluhenna i bas ngalaken kiniseran. Iman percaya Daud dari firman yang dia terima dan terapkan akan menyelamatkan hidupnya. Bage ka pe i bas Ulangen 26 ayat 6 seh 10a. Perentah si ipeseh Musa nandangi bangsa enda, gelah banci perentah arah Kata Dibata e mbabai kegeluhen bangsa enda ratur kegeluhenna kerina. Tentu bage pentingna Kata Dibata e, penting sipahami. La terjeng hanya kita menghafal, tapi harus kita imani dalam sikap kehidupan kita dan dibarengi dengan iman percaya kita terhadap firman yang harus kita respon dan terima di dalam hidup kita. Jadi arah Kata Dibata enda sada hal si mengingatkan kita emkapen, hati dan mulut, babah ras pusuhta. Adi kai si ibelasken babahta, ras pe kai si iueken pusuhta arah erkiniteken man Dibata, enda me dalinna kita beroleh keselamatan. Sebab mulut dan hati kita itu sangat menentukan sekali dalam jiwa dan raga kita, bagaimana kita bisa mengimani, erkiniteken terhadap Kata Dibata si ialoken kita ras si ibegi kita i bas kegeluhenta. E maka arah Kata Dibata enda ibabai kita, adi ngaku kita arah babahta, percaya kita dengan hati kita, kita akan diselamatkan. E maka marilah kita arah Kata Dibata enda ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa. Tentu kita diberikan semua kesempatan. Setiap orang yang berseru kepada Tuhan akan beroleh keselamatan, bahkan kasih Tuhan menyertai kehidupan kita. Selamat mengikuti ibadah Minggu i bas wari si sendah enda. Tuhan Dibata si masu-masu kam, salam sehat man banta kerina. Ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Ajari kami tetap makeken sura-suraNdu i bas kegeluhen kami, gelah arah pimpinenNdu kami ipengasup ngangkai kebenaren Kata Dibata. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amin.